paastumine on kõige kõrgem allahi teenimine läbi söögist , joogist ja vahekorrast hoidumise tõelisest koidikust kuni päikese loovimiseni . moslem on kohustatud kaitsma oma paastusele tühistajate eest , milleks on . söömine ja joomine ning kõik selles tähenduses , mis keha toidab , näiteks toitainetega tilgutid , veresüstid või ülekanded . vahekordne eksperma eukalatsioon kas eelmängu , masturbeerimise või muu sellise tõttu märg unenägu aga ei tühista paavsta õpetlaste konsensuse põhjal ning sama käib korrektse arvamuse järgi mädi ehk seksuaalse erutuse ajal väljuva vedeliku kohta . tahtlikult oksendamine , kui aga keegi oksendab tahtmatult , siis tema paavst on kehtiv . seda prohveti , selles sõnade tõttu , kellest oksendamine jagu saab , see ei pea paavsti järgi tegema , kes tahtlikult oksendamist esile kutsub , siis see peab järgi tegema kuppude panemine ja samamoodi veredoonoriks olemine . kui on vaja anda verd päevasel ajal , siis katkestab ta paastu ja paastub selle päeva järgi mingil teisel päeval . samuti , mis konsensuse põhjal paastu tühistab , on menstruatsiooni või sünnitusjärgne veritsus ükskõik mis osal päevasest ajast see aset leiab , isegi kui see juhtub üks minut enne päikese loojumist . kui keegi teeb midagi paastu tühistajatest teadmatuses selle reegli osas , unustades selle või sunnitult , siis tema paast on kehtiv . välja arvatud menstruatsioon või sünnitusjärgne ver paastul on omad kohustused ja piirid , mida tuleb järgida . kõige kõrgem Allah ütleb paastu värsside lõpus . Need on Allahi piirid , nii et ärge lähenege neile . niimoodi selgitab Allah oma ä jääd inimestele , et nad võiksid jumalakartlikud olla .